Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы. Алигес тани шаертӥмы, ну, олокыӵе но ёросъёсы вуоно, и эшшо но, эшшо ог пол вераме потэ, макем синмаськиськом мон асьмелэн куазьмылы. Тол но, гужем но, сӥзьыл но, тулыс но, со туж аспӧртэмлыко. Гуртоос котьку отын уло бере, соос оло дышемын но дыр, но тани городын улӥсьёс кыре потэмзэс котьку праздникез кадь возьмало. Но огласянь учконо ке, гуртоос вожъясько дыр городын улӥсьёслы. Соослы лымы сузяно ӧвӧл, капка азьысьтызы ведь ялан вукосъёсты. Ну, трактор сузя ваньзэ ни. Но мукет ласянь, дышемын но ни дыр гуртын улӥсьёс ведь со чеберлыкез адӟыны. Мон валасько туж карын улӥсьёсты, кудъёсыз ялан карысь гуртэ, гуртэ, гуртэ тыршо мыныны гужемъёсы укатаик сад-бакчаосазы. Асьмелэн туж чебер ини куазьмы, зэм но, туж дунъямон, данъямон. Жаль, асьмеос вунэтӥськом ке куд-ог дыръя сое утён сярысь, озьы. Асьмелэн валтӥсь ужмы, ужпуммы кадь, мыным потэ, али учконо ке азьпала, пиналъёс понна со чеберлыкез утьыны, пыӵатыны со инкуазез гажан, кызьы соиз ни мукет ужпум асьмелэн йырвисёнмы мед луоз, малпанмы. Со ваньмыз асьме киын, мон шуысал, ваньмыз асьме бордысь потэ зэмзэ но. Инкуазез данъяса, сое асьмелы яратон мылкыд пыӵато, кылбурасьёс тани гожъяло асьсэлэсь ужъёссэс, со ведь писательёс гожъяло, инкуазез данъяло суредасьёс, со пыр асьмеос инкуазез дунъяны валаськомы дыр ведь. Крезьгурасьёс кылдытъяло кырӟанъёс, нош кырӟасьёс со кырӟанъёсты лулысь-сюлмысь быдэсъяло. Лымыя, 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 тырмыты вань дуннеез. Юг-югтэ тӥ вальс гурен, пезьгытэ ӵош мылкыдэз. Бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн. Бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн. Биниськы, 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 биниськы юн-юн бордам. Пуксьы ӝужыт кадь вылам, сезёмыты мугорме. Буйгаты тон, буйгаты тон, буйгаты тон сюлэмме. Буйгаты тон, буйгаты тон, буйгаты тон сюлэмме. Бергаты, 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 бергаты вальс тулкымад. Ышты поръясь лымыяд, мед луо тон кадь чылкыт. Тон кадь югыт, тон кадь югыт, тон кадь югыт но сайкыт. Тон кадь югыт, тон кадь югыт, тон кадь югыт но сайкыт. Лымыя, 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 тырмыты вань дуннеез. Юг-югтэ тӥ вальс гурен, пезьгыты ӵош мылкыдэз. Бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн. Бурдъя сое, бурдъя сое, бурдъя сое кырӟанэн. Бурдъя сое кырӟанэн. Инкуазь но литература, культура но калык. Та сярысь студие вераськыны ми ӧтимы филологи тодосъя кандидатэз, литературоведэз, гожъясез Алексей Арзамазовез. Ӟечбуресь, Алексей. Ӟечбуресь. Туэ литературалэн арез ялэмын, шуом, быдэс кунамы но, Удмуртиын но со борды ӝыбыр-ӝабыр басьтӥськизы дыр гожъясьёс. Но мон шуысал, асьме калык котьку литератураын улӥз, улэ но улоз, малы ке шуоно, ну, инкуазь сярысь верай бере, инкуазь со ачиз литература. Озьы ведь? Вот кыӵе калыкен ӵошатыса асьме калык, шуом, одӥг кадь со инкуазен но литератураен, кылбурен улэ? Юанды туж тунсыко, но туж пӧртэм пумо, мон шуысал. Тани литература сярысь верано ке, милям удмурт литературамы со бускель улосвылъёсысь калыкъёсын сое ӵошатыны луэ. Кылсярысь, коми литератураен, чуваш литератураен, пор литератураен. Тани та калыкъёс, соос ог-огзылы матын интыяськемын, кема дауръёс ӵоже соос ӵошен улӥллям, соин сэрен та калыкъёслэн лулчеберетъёссы, соос, ну, матысесь, матынэсь шуыны луэ. И литература удысэз басьтӥм ке, татын инкуазь но, татын кыӵе ке огъя дунне шоры учконъёс. Вот мон малпасько, тани та калыкъёс, соос вот кыӵе ке огъялык кылдыто. Огъялык, шуом, огъя мармъёсты учконо ке. Но всё равно менталитет кыл вань ук, сое нокин но ӧз вошты на. Озьы ке но чувашлэн, шуом, учкемез, бигерлэн учкемез маин ке висъяське дыр удмурт кылбурасьлэн учкемезлэсь? Висъяське, ну, тани удмуртъёс туж возьдаськисесь калык, шуо. Вот мон малпасько, удмурт кылбурет, ну, трос аръёс ӵоже, 10 аръёс ӵоже со сыӵе туж востэм кылбурет вал, но берло аръёсы туж бадӟым адскымон воштӥськонъёс луизы. Ну, кылсярысь, али туж тунсыкоесь егит кылбурчиос пыризы удмурт литературае, соос тани та вустэмлыкез куштӥзы, палэнтӥзы, и али удмурт литература, удмурт кылбурет выль кабъёсъя, выль правилоосъя улэ шуыны луоз. Ну вот, матысесь, матысесь шуиськом, но мынам валамея, малпамея, котькуд калык инкуазьысь, одӥг инкуазьысь но пӧртэм тодметъёсты, ну, кутэ. Кутэ, вылӥе ӝутэ. Образъёсты. Образъёсты. Вот удмуртъёслэн та ласянь кыӵе образъёс ӵемгес кутӥсько? Кылбуръёсын но, веранъёсын но, веросъёсын. Тодӥськоды-а, со туж тунсыко юан, тани удмурт кылбуръёсты лыдӟоно ке, отын зэмзэ но инкуазен герӟетъёс туж кужмоесь. Нюлэс, нюлэслэн образэз, кылсярысь, шуръёс, пӧртэм-пӧртэм шуръёс. Но берло дыре, вот мон шуисько, перестройка бере удмурт кылбуретын, литератураын сыӵе образъёслэн воштӥськемзы луиз. Нырысетӥ интые карлэн тусыз, городлэн тусыз потэ. Тани ми лыдӟим ке Михаил Федотовлэсь, Пётр Захаровлэсь, Ар Сергейлэсь кылбуръёссэ, Виктор Шибановлэсь, отын нырысетӥ интыын сыӵе дэмӟымон шимес карлэн тусыз. И со туж тунсыко. Веросъёсын но Сергей Матвеевез. Веросъёсын, озьы, со ваче пумит пуктэм кадь инкуазь но кар. Адямиен кар, кылдытэм, о. Да. Со сыӵе туж тунсыко оппозиция кылдӥз. И мон малпасько, вот сыӵе оппозиция вань бере, со удмурт литератураез туж узырмытӥз, пӧртэм ласянь. Ну, со сяна, тани кутсконазгес, литература кутсконгес, кылем даурын, шуом, калык творчестволы матынгес дыр вал ай гожъясьёслэн но ужъёссы, малпанзы, озьы-а? Озьы, и кыл но туж зол воштӥське. Вот мон туж ӵем малпаськисько со сярысь, тани даур ортчиз ини, и удмурт кыл туж зол воштӥськемын. Азьвыл гожтэм произведениосын со сыӵе узыр вал, тын туж трос тунсыко образъёс уже кутэмын вал. Калык культураысь, кылосбурысь туж трос тунсыко кылтэтчытъёс, кылсярысь. Но али учкиськод ке, синтаксис чылкак мукет. Англи пала дыр кариське. Англи пала, ну, ог ласянь учконо ке, милям асьмелэн удмурт кылмы со эрикогес кариське. Но мукет сямен учконо ке, удмуртлыксэ ыштэ. Со туж бадӟым юан. Вот. Кызьы ке собсэ шедьтоно вылэм. Оло, адями но воштӥське тани улонъя, со ачиз удмурт, о. Валаськыны, валаны луэ дыр, адями но воштӥське шуыса, солэн улон шоры учконэз, лулпушез. Ментальность воштӥське, озьы, менталитет. Татын, мон малпасько, ваньмыз ӵош. Адями но воштӥське, кыл но воштӥське, асьмелэн сямъёсмы но воштӥсько. Сыӵе дуннемы, котькуд, котьмар воштӥське. Ну, тани кылбурась, ну, герой шуом, о, ведь эрикогес луэ шуиды литератураын. Соин валче вот тани кызьы со шӧдэ ассэ инкуазен, со инкуазьлэн нылпиеныз ассэ шӧдэ, инкуазен кызьы ке пумит ассэ пуктэ-а? Яке со вылынгес ассэ? Мон малпасько, али вот егитъёсты басьтоно ке, соос инкуазьлэсь кошкизы ини. Тани милям туала кутскись авторъёсмы, соос Ижкарын тросгес уло, и соос инкуазь сярысь уггес малпасько, асьсэлэн кылбурет дуннеосазы. Чылкак мукет категориос али эксэясько удмурт кылбуретын, со яратон, со кыӵе ке выль амалъёсты, кусыпъёсты кылдытон. Инкуазь со, ну, зэмзэ но инкуазь образъёсты кылдытӥсь маке, шыкыс. Вот, и кылбурчи со гожъяське ке, кылбура ке, со зэмзэ но инкуазьлы берытске, но инкуазь со кыкетӥ интыын сылэ ини. Со сокем адскымон инты уг басьты ини. Туала егитъёс кызьы ке но асьсэлэсь дуннезэс кылдыто кадь, о ведь? Дунне асьсэ пушкын. Ну, тӥни со пумысен тужгес яркыт, шуом, элемент. Со Богдан Анфиногенов дыр. Туж тунсыко адями. Одӥгез. Аспӧртэмлыко кылбурчи, вот али со таланто адями, туж умой со кырӟа. Тодметэз тани та литература ӧрлэн. Тодметэз. Туала даурлэн. Но солэн кылбуръёсызъя дунъет сётоно ке, вот, мынам малпанъёсы пӧртэмъясько шуыны луэ, огласянь солэн кылбуръёсыз туж тунсыкоесь, зэмзэ но шӧдӥське кылбурчилэн монэз, бадӟым утчаськись монэз. А мукет сямен, мыным уггес кельше солэн удмурт кылызлэн суро-пожо луэмез. Ну, со кыӵе вань улон. Мон валасько, и вот соин кылбуретэз тунсыко но, аспӧртэмлыко но. Мон филолог луыса, мон котьку ас поннам пуктӥсько кыӵе ке вылӥ ужпумъёсты. Вот кыл ласянь учконо ке. Вот мед луоз Богдан, но тросэз солэн ӧрезъя медам кошке. Соку со азьтэмъяськон луоз ни, удмурт кыллэн куанермыны кутсконэз. Солэн кылбуръёсыз шоры учкыса, туала авторъёс асьсэлэн гожтэмъёсазы ӟуч кылъёсты пыртыло. Шӧдӥське со. Вот, юаме потэ вал, тани асьмеос шуиськом али, литература со синучкон выллем, улонэз возьматӥсь мар ке, улонъя, улон сярысь валаны быгатӥськом, кыӵе со воштӥське литература ужъёсъя, воштӥськемзыя. Быгатэ литература воштыны котырмес, улонмес, культураям кыӵе ке аслэсьтыз воштонъёссэ пыртыны? Мон малпасько, быгатэ. Со литература ӟечлыко ке, со литература дышетӥсь ке, мон малпасько, со котькуд адямиез, лыдӟиськись адямиез умой пала воштыны быгатэ. Ми шуиськомы, литературалэн тужгес но кулэ луись функциез со дышетон. Со адямилэсь пуш дуннезэ узырмытон. Вот со ласянь лыдӟиськыны туж кулэ. Тани вот Иосиф Бродский, туж тодмо кылбурчи, солэн сыӵе визьмо веранэз вань, со ӟуч сямен верасы, мон ӟуч сямен верало. Человек, который не читает, платит за это своей жизнью. Народ, нация, которая пренебрегает чтением, платит за это своей историей. Вот со туж визьмо верамын, но мон малпасько, со туж шонер верамын. И адями но лыдӟиськыны кулэ, и котькуд, котькыӵе калыклэн пушказ лыдӟиськон сӧзнэт ужаны кулэ, азинскыны кулэ. Тани берло дыре туж паськыт вӧлмиз, шуом, интернетын блогеръёслэн ужъёссы. Куд-ог дыръя со гожъясьёс пушкысь, зэмзэ но гожъясьёс пото дыр, а огшоры гожъясьёс пушкысь. Вот кызьы тӥ, литературовед синмын, учкиськоды со гожъямъёс шоры? Соослэн интызы литератураез азинтонын но, шуом. Вань-а со? Вань-а со? Со вань, али литература со кагаз вылысь компьютере кошкиз ини, шуыны луэ. Со литература зэмзэ ке, яке мар ке но мукет? Яке журналистика. Озьы. Татын мон малпасько, ну, мар со сыӵе литература. Татын веранъёс котькыӵе луыны быгато. Мон, кылсярысь, вот Пётр Михайлович Захаров, туж гажамон, туж тунсыко адями, таланто кылбурчи, берло аръёсы со аслэсьтыз кылбуръёссэ ВКонтакте яке Фейсбуке интыя. Со литература. И мон тани со сярысь, солэн кылбуръёсыз сярысь гожъяса, мон пырисько интернетэ, и отын кельтэм кылбуръёс вылэ ссылка лэсьтӥсько. Соин сэрен татын, интернетын литературалэн измерениез вань ини кемалась. И туж трос адямиос али книгаосты уг лыдӟо ни, соос сете пырыса, отын лыдӟо. Ну, блогеръёс шуиськом тани, вот соослэн ужъёссы сярысь мар ке но интызы вань-а литератураын соослэн? Мон малпасько, блогеръёс, соос критикъёслы матысесь, матынэсь. Соос асьсэлэн блогъёсазы дунъет сётъяло. И вот со ласянь учконо ке, туж тунсыко, тани милям егит блогеръёсмы, соос сыӵе туж ярато критиковать карыны, курланы, кыӵе ке адямилэсь шекъёссэ шедьтыны ярато. Вот со ласянь умой, мон малпасько, вот соос кӧня ке ар ӵоже озьы даурто ке, оло, выль критикъёс луозы удмурт литератураын. Ну, соосын со понна ужано дыр кинлы ке но. Вот и нош ик кыл ласянь татын тӥледыз номыр но уг сюлэм шугъяськыты. Вот со блогеръёслэн гожъямъёсазы, ну, вот туж шерез, шуом, чылкыт удмурт кылын гожъяське, и со не принято кадь-а, мар-а, шуом, о ведь. Значит, но пыртӥ ӟуч кыл. Вот. Вот со уг сюлэм шугъяськыты. Куд-ог дыръя эшшо данъяськыса ик верало, со туала удмурт кыл шуыса. Ми туалаос соин сыӵе кылын гожъяськиськом шуыса. Интернет адямилы туж бадӟым эрик сётэ. Адями ассэ туж эрико шӧдыны ӧдъя. Усьтэ. Дӥсьтыса. Со усьтӥське, со дӥсьтэ. И соин сэрен со кылэн ӟечлыкез сярысь уг малпаськы ни. Со гожъя, со аслэсьтыз малпанъёссэ шарая интернетын, а кыллэн юанэз со кытын ке отын, палэнын. Вот соин сэрен, и кыкетӥез, тани и ӟуч сямен гожтэм произведениосты учкиськом ке интернетысь, отын туж трос янгышъёс, туж трос англи кылысь пыртэм кылъёс вань. Со вот сыӵе процесс. Со мед луоз но, мед луоз но, зэмос литератураез лыдӟыны медам вунэтэ соин ӵош, о ведь. Со пӧзись пурты, кытысьтыз быръиськыны мед быгатом, о ведь. Но адӟем карымон со медаз луы, кыл. Сӥльзэ яке лызэ шуод-а, мар-а? Ну, инкуазь сярысь, инкуазь сярысь кутским бере, мынам тодэме потэ, тани тӥ городын улӥськоды. Но кызьы тӥ асьтэдыз инкуазен герӟаськоды? Макем ӵем потаськоды инкуазе, макем со тӥледлы гожъяськон удысады юрттэ. Вдохновение ӟуч кыл пырто, кызьы со сётэ. Сётэ-а? Жаляса верано, мынам, мон туж шер потасько инкуазе, мон зэмзэ но городын улӥсько. Тӥ но соин кусыпъёсты ыштэмъёс пӧлысь. Мон бадӟым городын вордӥськем адями. Соин сэрен пинал дырысеным, вот кызьы ке но мон инкуазен сокем зол герӟаськемын ӧвӧл. Мынам сюлэмы, визьмы инкуазь доры уг курисько. Вот мон городын асме тоже умой шӧдӥсько. Но куддыръя зэмзэ инкуазь мыным туж уг тырмы, мон кытчы ке но потасько, но туж шер луылэ. Вот мон карлэн адямиез, мон солэсь уг куштӥськиськы, мыным татын умой, но мон Ижкар сярысь уг вераськы али, мон огъя кар, огъя кар сярысь верасько. Излэсь джунгли тӥледлы. Мон тодос удысэз быръи, визь сюлэмез вормиз. Соин сэрен вань-а, ӧвӧл-а татын жалян, мон уг тодӥськы. Со вот улон озьы кылдэ. визь, но собере улон наука но ялан берга, ялан вошъяське, шуом. Герӟаськымтэ-а со наука, инкуазь визь но, ну, инкуазь? Татын ваньмыз герӟаськемын. Мон малпасько, тани текстъёсты эскерикум, и мон шумпотӥсько, мон тодосэ вамыш лэсьтӥ шуыса. Кылбурчи луыны туж секыт. Татын бурдъяськон кулэ, татын дарт кулэ. Вот сыӵе дартъёсын, бурдъяськонэз утчаса улыны секыт. Мон асме шуисько, мон визьлэн адямиез, сокем сюлэмлэн адямиез ӧвӧл, соин сэрен вот тодос мыным юрттэ, со мыным юрттэ та улонэз валаны, асме серметаны. Соин сэрен мон шумпотӥсько, данъяськисько, мон тодосэн ужасько шуыса. Ну, тӥ шуиды, визьлэн адямиез ӧвӧл, визьлэн адямиез сюлэмлэн ӧвӧл, со шонертэм. Мон малпасько, одно ик тӥляд туж матысь кусыпъёссы сюлэмдылэн но визьдылэн. И котьку озьы ик мед луоз, сыӵе мынам сӥзёнэ тӥледлы. Тау бадӟым. Воксё кылбуран удыстэс медам палэнтэ, медам куштэ, зэмзэ но вот позыръяськыса, бергаса, пӧртэм-пӧртэм вакытъёсы, ну, кыӵе ке но одӥгез вылэгес ӝутскылоз тунсыкъяськон ужан удысты. Тау. Литератураез эскеронлы сӥзем ужъёсты зэм но мед юрттозы туала гожъясь егитъёсмылы будыны, юнматыны удмурт литературамес. Тау бадӟым. Инкуазьлэсь тодметъёссэ мыло-кыдо куто ужъёсазы суредасьёс но. Тани алигес Ижкарын ортчиз Эстониысь но Удмуртиысь огъя художникъёслэн бадӟым проектсы, нимаське со «Ӵӧж пыжын» яке «Пыж». Пыжын ӵӧж. Пыжем ӵӧж. Уг тодӥськы. Вот малы, нылъёс, кызьы тӥ потэ, малы тани Эстониысь но Удмуртиысь суредасьёс, тӥни таӵе проектэз малпасьёс, таӵе ним малпаллям. «Ӵӧж пыжын». Пыжын ӵӧж. Ну, али ӵӧжлэн образэз туж, кызьы шуысал мон ӟуч кылын, популярной. Син азьын. Малы ке шуоно, «Курка ӵӧж» но мукетъёсыз но мультфильм потӥзы, лэсьтӥзы. Оло, соин но. Ну, удмуртъёс понна ӵӧж котьку но син азьын вал. Собере чеберъяськонъёс, маръёс но, шуом, ведь ӵӧж кукъёсын. Калык осконъёслэн одӥгез валтӥсь тодметсы — тылобурдо ӵӧж. А малы пыжын? А малы со, так уямез уг луы-а, мар-а солэн аслаз? Малы со пыже пусе? Малы ке шуоно, ӵӧж вылэ трос адями пуксьыны уз быгаты. Трос бурдъёсыз вылэ. Нош пыжын ӵӧж сьӧраз, может, быгатоз трос адямиосты, усточиосты нуллыны, дыр, шуртӥ. Собере мурегес пыроно ке, ведь шур но со вылтӥ пыжен уян, вот одӥг дуннеысь мукет дуннее, сопал дуннее потон, оло, со выжонэз но. Ну, возьматон понна. Ум потэ, Мон малпасько, асьмелэн Надежда Уткинамы вань ук. Со ӵӧж кылын кӧня ке проектъёсты радъялляз Ижкарын. Оло, нош ик герӟаськемын кызьы ке но. Пыжен пуксьыса тӥни Швейцарие но шонтӥзы. Озьы, озьы. Татчы но берта. Тӥ шонер малпаськоды, тани ӵӧж удмуртъёслэн тодметсы, шуом, нош пыж Эстониысь зарезьёсты пе возьматэ. Мар тӥ вераськоды, Светлана? Соосты огазеяса, сыӵе тунсыко проект кылдӥз. Кыӵе ужъёссы соос, малы соос дышето, яке асьсэос малы дышетско, таяз адӟытонамы. Ӵӧж — удмурт шаерлэн тодметэз, нош пыж — Эстониысь зарезьёсты возьматӥсь тодмет. Ӵош уяса соос усьто эшъяськонлэсь выль сюресъёссэ. Эшъяськон пыр вылысь утьыны калыклэсь аспӧртэмлыксэ. Котькудӥз та шаер улэ пӧртэм выжы калык пӧлын. Нуналлы быдэ асьме вылэ секыт пыдкукеныз лёгиське глобализация шуонзы. Информаци но технологи кузёяськон дауре егитъёс пӧлын ыше ас выжы калыкезлэн сям-йылолъёсыныз тунсыкъяськонзы. Таӵе югдур кылдэмын унояз трос кылын вераськись кунъёсын но каръёсын. Соин валче кышкытлык кылдэ ичи лыдъем калыкъёс дунне карта вылысь ышозы шуыса. Солы пумит султыны быгатоз культура, калыклэн аспӧртэмлыкез, дунне шӧдонэз утемез. Ӵапак таӵе ужпумъёсты пукто азязы «Утка в лодке» ӵектосэз малпасьёс. Удмуртиысь но Эстониысь школаосын дышетскисьёс ог-огзы доры куное вуылӥзы. Суредаськонын ог-огенызы быгатонлыкъёсынызы люкиськизы. Со сяна, матысьгес тодматскизы мукет культураен. Aga peamine, mille üle nagu olla eriti rõõmus, on see, et kõik need Дышетӥсьёсын но дышетскисьёсын вань пумиськонъёс выль малпанъёслы луонлыкъёс усьто. Kullinaga on andnud tohutult. Установилась специальная программа, где одновременно было использовано, значит, обряды удмуртские и эстонские. И так как они очень похожи, то иногда, что было удивительно, что вроде как одна и та же какая-то песня или игра, но просто одну часть на удмуртском, другую часть на эстонском, но остальное всё одинаково. Так что было очень интересно, познавательно для обоих сторон. Та ӵектослы кичӧлтонэн потӥз Ижкарысь 13-тӥ номеро искусствоосъя школаысь дышетӥсь Екатерина Хабибуллина. Со трос гинэ калык куспо чеберлыко проектъёслы улон сётӥз. Та ӵектослэн аспӧртэмлыкез — буёлъёслэн но крезьгурлэн огинэ биниськемзы. То, что мы объединили художников и музыкантов, это тоже новое такое. Оказывается, интересно музыкантам рисовать, лепить что-то, делать своими руками какие-то поделки. А художникам интересно петь и участвовать на каких-то там фольклорных играх. Вот такое получилось тоже очень интересное взаимодействие, взаимопроникновение разных направлений. Ӵектос улэ но ужа куать ар ӵоже. Та дыр куспын ужамзылэн емышез — Ижкарысь галереяын суредъёсын радъям бадӟым адӟытон. Озьы ик выставкае ваемын крезьгуро инструментъёсты лэсьтӥсь эстон мастерлэн Матью Митилэн бубенъёсыз. Кибашлы вера, бубенъёс вылэ буёлъёсын суред пуктэм бере, соос мукет гурен чузъясько. Та малпанэн соглаш Кучеран Юрий но. Мон суредась, и мон со бубен пыр лэсьтыны быгатӥсько суредъёс. Ну, паймисьёслэн но кызьы озьы. А вот озьы мон шудӥсько, син азям пуктӥсько суредъёс. Суредъёс, и со сыӵе яркытэсь тӥни та дуннеын, та дуннеын. Ну, со мукет кыӵе ке но дуннеын, сыӵе параллельной дуннеын, мар-а шуод, ой. Та дуннеын сыӵе суредъёс лэсьтыны уг лу, малы ке со туж яркытэсь, и туж, ну, соос туж бадӟымесь но луыны быгато, пунктуальной но луыны быгато, ой. Ну, татын соос ми, кызьы шуод али, рамаосын герӟаськом. Рамалэсь потыны соос уг быгато. Нош отын, тӥни та бубен пыр, бубенэн шуыса, ой, мон пумтэм йылтэм суредало. Пӧртэм культураослэн огинэ биниськемзы будӥсь пиналъёс понна бадӟым но узыр дышетскон площадка. Со усьтэ ӧсъёс эскерон удысэ, кылдуннее, калык сям-йылолъёсты утёнлы. Нош али, эшъёс, тӥ понна удмурт рок-н-ролл! Мынам кык пыдыд, тынад кык пыдыд, мынам кык пыдыд, тынад кык пыдыд. Тыре потыса, тыре потыса, тэлэн шудом ми. Мынам кык синмы, тынад кык синмы, мынам кык синмы, тынад кык синмы. Инмысь палъёсты, инмысь палъёсты адӟомы. Мынам кык ки, тынад кык ки, мынам кык ки, тынад кык ки. Сор шуныез, сор шуныез суредаломы. Мынам тон эшед, тынад мон эшед, мынам тон эшед, тынад мон эшед. Ваче ке кутскыса, ваче ке кутскыса ветломы. Али чузъяськем кырӟан нырысьсэ быдэстэмын вал 1961-тӥ арын «Девчата» кинофильмын. Вот учке ай, нылъёс, 50 арлэсь трос дыр ортчиз ни, ой ведь, нош та кинофильм «Девчата» чик но вужмемын ӧвӧл. Ну, отысь кырӟанъёс но. Отысь кырӟанъёс но, о, ялан сюлэмын. Ну, вот зэмзэ но тани литератураез но, кырӟанъёсты но басьтоно ке, кылбуръёсты но. Куд-ог кырӟанъёс дауръёсын но, аръёсын но, дауръёсын но оло ведь. Нош куд-огъёсыз тани кӧня ке чузъяськизы но вунӥз, нокин но тодаз уз вае. Ну, со дыр куке автор быгатэ усьтыны аслэсьтыз но лулпушсэ, шуом, и калыкез но тодыса, мар солы матын луоз. Но тӥни та киноын сценариез но, шуом, кырӟанъёс но одӥгнэ биничкизы. Кызьы мон шуысал, сюан спектакль но кудзэ пуктэ Удмурт театр. Тӥни та спектакль уг вужмы, со куатетӥ ползэ пуктӥське ини пӧртэм режиссёръёсын, и али но шудӥське на. Нош ваньмыз режиссёр бордын гинэ ӧвӧл, авторез бордын. Василий Садовников сярысь мон. Та нуналъёсы Василий Евдокимович Садовниковлы тырмысал 100 ар. Тани мынам одӥг фотография вань, кытын соос мынам папеным ӵош. Отын тани сыӵе фотоснимок вань. Тани Яков Николаевич Перевозчиков, тани Василий Евдокимович Садовников, тани Анастасия Васильевна Шкляева. И тани кузпалыз Василий Евдокимовичлэн, таиз ещё актриса одӥг, Липина. Та толэзе тодмо удмурт драматурглы, Удмурт АССР-ысь дано артистлы, гожъясьлы Василий Садовниковлы вордскем дырысеныз 100 ар тырмиз. Василий Садовниковлэн бадӟым сценае лыктон сюресэз герӟаськемын Алнашысь колхоз театрен. Маскарчи, кыллы бырем адями, со яратӥз учкисьёсты серекъятыны, мылкыдзэс ӝутыны. Туж бадӟым солэн куарез ӧй вал. Со туж ӝужыт вал, но чиед. Сое мон туж тодӥсько. Шляпаен ветлэ вал весь. Ачиз со шуэ вал, монэ пе пичи дыръям ик шуо вал маскарчи пи. Озьы шуэ вал. А малы ке ачиз но бӧрысь вералляз вал, что мон шузяськыны яратӥсько вал. Отысь ик потэмын солэн сыӵе юморескаез, «Пань-пань котэм нянь». Колхоз сцена егит адямилэсь вань быгатонлыкъёссэ шараяны сюбеггес вал. Озьы 30-тӥ аръёслэн шораз мукет быгатӥсь егит нылъёсын но пиосын ӵош конкурсэз ортчыса, сое басьто Ижкаре удмурт театрлэн труппаяз. Быгатӥсь артистэз учкись соку ик синйылтэ. Ог 100 пала рольёсты шудэ Василий Садовников. Тужгес удалтылӥзы артистлы серемес образъёс. Сыӵе ик мылкыдо, критикъёс ведь Москваысь, что вылӥ театральной образование, что весьмаесь, а со, кызьы шуод ини, Мейерхольдовской школаын дышемын кадь. Тодэмын ӧвӧл, а, ну, вот, переигрывается, шуо, лишнее, шуо, а со: «У меня мастерство проверено», шуо. Монэ зритель вала, мон соосты валасько, коть мар мыным вералэ, мон кызьы шудӥсько, озьы ик шудӥсько. Тани кезьыт ошмесын сельпонэз шудэ вал со. Киосыз векчиесь, кузесь, пыдъёсыз чибинь кук кадь, а сапег кунысяз кык бутылка донге вал тӥни тазьы, и пыдыз котрес солэн. Театрын ужаны кутскем бераз ик вуоно драматург эскере ассэ гожъяськон удысын. Соку секытгес вал удмурт пьесаосын. Пусйыны кулэ, со йылпумъяз Можга педучилищеез. Озьы 38-тӥ арын вордӥськиз солэн нырысетӥ ужез «Тыловӧсь». Со аре ик та пьесая спектакль пуктэмын вал. Василий Садовниковлэн пероезылысь потӥзы ог дасо пьесаос, серемес веросъёс. Бӧрысь ини тани Садовниковез пыртӥзы литература ёзэтэн кивалтӥсе. Малы ке шуоно, ведь соку ӧй вал синхронный перевод. А тани мынам вуж программаосы, отын либретто вань спектакльёсы. Со гожъя вал-а? Со гожъя вал, соку со гожъя вал, тани сыӵе вал, кудӥз Удмурт кылыназ, а? Удмурт кылыназ, да. Ну, собере ӟуч пьесаос берыктэмын вал удмурт кылэ, и удмурт кылын пуктэмын вал. Василий Садовниковлэн тужгес тодмо пьесаез — «Сюан» комедия. Лэчыт калык веранъёс, улонысь синйылтэм образъёс, серемес учыръёс, калыкмылэн сям-йылолъёсыз — ваньмыз соос огинэ биниськемын «Сюан» комедиын. Та пьеса удмурт театрлэн одӥгез яратоноез. Асьме сцена вылын со куать пол пуктэмын. Нырысьсэ 1946-тӥ арын, берлозэ 2008-тӥын. Ну, сыӵе со усто вал, кыӵе солэн крезьгурез, крезьгурзэ гожтӥз Николай Максимович Греховодов. Со ӟуч ке но вал, со туж тодэ вал удмурт калык кырӟанъёсты, малы ке шуо, со экскурсиосты ветлӥз фольклорист луыса, собере со люказ удмурт кырӟанъёсты, и вот со троссэ отчы пыртӥз, со куке спектакль пуктэмын вал. Тунсыко соиз, пӧртэм газетъёсысь но учкиськод ке, мар гожтэмын, 46-тӥ арын ик гожтэмын вал ини, что учкисьёслы туж яраз аслаз яркыт массовой сценаосынызы, крезьгуреныз, эктонъёсыныз, лэчыт веранъёсыныз. Таиз ваньмыз бордазы кыскиз учкисьёсты. Театрысь кошкем бераз но со гожъяськон ужзэ ӧз кушты. Ужаз «Молотын», татын со драматургъёс понна литературая консультант луиз. Берло аръёсы «Советской Удмуртия» газетысь шӧкыч бамез нуиз. Сатира но юмор жанрын кутскись гожъясьёс понна солэн дышетэмъёсыз бадӟым школа луизы. Василий Евдокимович мон понна бадӟым школа вал. Нырысь ик пичиысен кутском. Марксъя огшорыысен, бордысен кутскыса, туж мудроез борды выжим асьмеос. Самой огшорыез. Мон солы яратӥсько вал материалъёс вайылыны, командировкаысь одно ик турттӥсько вал шекычы материал вайылыны, шекычы гожъяны экономика ласянь но пайдаё вал. Отын гонораръёс тырӥсько вал котькуд материал понна кык-куинь пол тросгес. Василий Михайловичмы юри сыӵе нуэ вал, сыӵе политика шуод-а, мар-а, шекыче материалъёсты вылы дунъяса, тросгес отчы адямиос мед гожъялозы шуыса. Отын секыт вал материалъёс ласянь. Вот Василий Евдокимовичлэн материал пыртӥсько но, со учке тазьы, йырин улань кароз, тазьы кароз, кырыж. Алёша, адямилэн почеркез бордын сямыз адӟиське ук. Ну, кызьы тон озьы педучилищеез быдтэм, маке курег чабъям кадь гожъяськиськод, тон ведь монэ гажамтэме возьматӥськод, шуэ вал но. Ну, кӧня ке марым каре, ну, кыртэ, ну, кыртэ но, материалме сётэ вал. Вот озьы самой огшорыез дэмланэз вал, чебергес мон мед гожъясько шуыса. Куддыръя озьы чебергес пӧрмиз, о, тазэ тон чистописаниен кадь гожъяськем, шуо вал. А мон со чистописаниен гожъяськон понна одӥг материалме кык нунал гожъян вырисько со вылэ. Машинкаос соку уг тырмо на ай вал, печатлан машинкаос, соин ик со тодэ но уг лыкты вал озьы печатлан вылэ шуыса. Собере кыкетӥез со монэ дышетӥз. Ветлэ коридортӥ, соллань, таллань, газетаез зыра, тамак бӧрсьы тамак, значит, сэре марым каре, огпол со тамактэ, пӧй, Василий Евдокимович, кушты, шуисько, тани тыныд улмо, шуисько, вань кыӵе ке бакчаысь-а, кытысь-а улмо шедьтӥ вал но вай но. Тон, Алёша, монэ серем карыса улмо сётӥд дыр, шуэ. Мар, шуисько, Василий Евдокимович, но, ма, мынам пиньёсы ӧвӧл ни ук, шуэ. Вот озьы сыӵе вераське, сэре мар, шуисько, курадӟиськод, тазьы ветлӥськод, курадӟиськоды, тазьы ветлӥськоды, шуисько. Приём уг шедьтӥськы, шуэ, тани ведь тае ведь вера вал кызьы ке но, тани одӥг фермаын, пе, марымзы, доильный аппаратсы, пе, сӧриськем но, сыӵе, пе, дояркаосты, пе, курадӟыто, ведра карнанэн, флягаосын, пе, 38 килограмм флягаосын, пе, нулло йӧлзэс. Жаль ук, пе, соос но, вот, шуисько, гожты озьы, кызьы марым каре, кызьы тодӥд но. Ма, кызьы сое озьы гожтод, шуэ, приёмен сое конгыртыса верано кызьы ке но, яке отчы кинлы ке но вӧт адӟиське, сыӵе аппарат пуктӥллям шуыса, яке председательзэ отчы лыктэм но, кӧяса-вӧяса, дояркаоссэ маялляса, ачиз нуллэ со флягаосты кыӵе ке но, сэре тазьы каньыл мылкыдын ветлэ ини но. Та, пӧй, маке но ӧз-а меда веръялты пичияк шуыса малпасько но, мар, шуисько, Василий Евдокимович, сыӵе сяськаяськиськод ай но. Приём шедьтӥ ведь, Алёша, шуэ, вот сыӵе. Куинетӥзэ дышетӥз вал со, куд-ог материалъёссэ лэсьтэ вал со драматургия амалэн, Ерофей но Дорофей солэн геройёсыз вал, огез ноттэмгес, огез визьмогес, вот ог-огзысы пыкылыса кыӵе ке но верало ини соос, кыӵе ке колхозысь учырез, малы ӧвӧл кизиллям дыраз, малы ӧвӧл отын усыяллям дыраз музэ шуыса но. Вот Ерофей весь со колхозлы дурбасьтыны выре, Дорофей сое вышкан выре, вот сыӵе приём. А татысь мон солэсь амалъёссэ учкыны кутски, марым, а кызьы, пӧй, со драматургия ласянь лэсьтэ сооссэ шуыса, кызьы висъя геройёссэ, нимъёссы-то одӥг кадесь, а сямъёссы-то пӧртэмесь, кызьы со сыӵе, кыӵе амалэн озьы лэсьтэ, учкыны кутски. И Василий Евдокимович кулэм бере 15 ар улса гинэ мон пьесаос гожъян борды кутски, и весь мынам тодам лыктэ вал: Алёша, тынад геройёсыд контрастэн мед луозы лэсьтэмын, соос огкадесь медаз луэ, огез сьӧд ке, огез тӧдьы мед луоз. А огез пьесалэн кутсконаз тӧдьы ке, со пумаз сьӧд луыны кулэ, а кудӥз сьӧд, соиз тӧдьы луыны кулэ. Вот озьы сыӵе марымъёсты валэктӥз со, вот туж бадӟым вал со ласянь Василий Евдокимовичлэн дышетэмез. Василий Садовников улонысь вазь кошкиз. Удмурт театр но драматургия искусствоез азинтонын кельтӥз аслэсьтыз яркыт пытьызэ. Удмурт йӧскалык театрмылы инъет сётӥзы калык театръёс. Кылем даурлэн 20-тӥ аръёсаз театр искусство шаертӥмы дӥсьтӥсь вамышъёсын ортчиз, шуыны луоз. Каръёсын, ёросъёсын кылдӥзы кӧня пӧртэм коллективъёс. 90-тӥ аръёсы, Совето Союз куашкан вакытэ, калык театръёс тросэз куашказы, озьы ик быризы, ышизы ӧз азьланьтэ ни ужзэс. Но куд-огъёсыз тани собере нош ик улӟизы. «Восставшие из руин» яке «Пенись улӟемъёс» феникс сямен, шуыны луоз дыр, Дэри ёросысь Шаберды гуртысь калык театр сярысь. Туннэ ми дорын студиямы куноын солэн кивалтӥсез Любовь Анатольевна Корнилова. Ӟечбуресь, Любовь Анатольевна. Ӟечбуресь. Вот театрлы 20 ар тырмиз ни, шуыны луоз, ну, висъёссэ лыдъятэк ведь, кызьы, маин пумитады ни, пумитаськоды тани та котырес лыдпустэз? Маин пумитаськомы? Али тани малпаськомы гожтыны выль спектакль, гожтыны малпасько. Ачим гожтӥсько ке, ачим пуктӥсько ке, шуэм сямен. Пьеса гожъясько ачим, о. И вот али гожтӥськомы пьеса, раз, кызьы ай шуод, День Победы, Вормон нуналлы 70 ар. Со тематика луоз солы. Победалы сӥземын луоз, о. А кызьы тани, тӥляд театрдылэн нимыз «Маскарчи». Со, кызьы шуод, со репертуар бордын ужаны со сокем сюбег уг кар-а тӥлесьтыд луонлыкъёстэс? Куриськон ик ачиз серекъятӥсь, маскара, кыӵе ке но, ну, сценкаос, комедия, пьесаос. О, в основном комедиос пуктӥськомы, гожъясько но комедиос, раз «Маскарчиос», озьы ик. Нимызъя ик шуод-а, мар-а, пуктӥськомы комедия. А Вормон нуналлы озьы ик комедия? А, и озьы ик комедия лэсьтомы. Ну, сэре комедия пӧртэм луыны быгатэ. Да, вот. Дышетӥсь, бӧрдӟытӥсь, серекъян пыр. Всё равно комедия гожтомы. А кытысь, мар пумысен театрлэн сыӵе нимыз, «Маскарчи»? Ой, со туж кемалась ини, ну, милям пичи гинэ театральный кружокмы вал, о, и со, малы ке но, малы ке шуоно, отын весяк пуктӥськомы вал ми серемес сценкаос. Кытын театральный кружокты вал? Клубын, клубын. Собере мон ужан лыктӥ, и мынам директоре шуэ: «Так, Люба пе, давай пе лэсьтомы театральный кружок, и сэре пе оло народные потомы», шуизы, оно. И син со, таре, шуэ, ним пе кулэ ук тыныд со, ну, со театредлы. Малпаськы пе, кыӵе ке пе ним пе придумать тоно. И мон прямо школае ветлыса дышетӥсеным, удмурт литератураен дышетӥсеным, Кириллова Любовь Михайловнаен, прямо сборник, ой, словарьёстӥ, везде утчаса, тӥни озьы шедьтӥмы со нимез ми, со «Маскарчиосты». Нош театрез тӥ валаськоды дышетскемдыя кызьы ке но соин герӟаськемын-а? Ну, мон дышетски, культпросветучилищеез быдтылӥ мон, режиссёрский марымез, ёзэтсэ ведь. О. Сэре. А кин ветлэ со кружокады, трос-а вал мылкыд карисьёс? Ой, театрен тунсыкъяськон кыӵе со, макем бадӟым гуртын? Яке ветлоно луиз-а, шуом, агитациен, ойдолэ, пиналъёс. О, ветлӥмы утчаса, о, прямо лыктоды-а ми доры выступать карыны, кудӥз ке, тани мынам одӥг артистке вань, Заплетаева Анфиса Вениаминовна, со нырысь чортӥ но ӧз мын вал. Ой, пе, ке пыртӥсько, шуэ, ужа на ай со сельсоветын вал, соку сельсоветъёс вал ай соку, управделами али тоже ужа но. Ке пыртӥсько, мар пе калыкъёс шуозы, ведь деревня со деревня, всё равно озьы таӟез но вераськисез вань. Ну, сэре ничего, кӧня ке улыса лыктӥз, али таре шумпотыса мынэ ини. Гурт калыкез шуо, ну, удмурт калык шуо, да, мар-а, ворсаськемынгес ук, пуш дуннезэ усьтыны уг дӥсьты, кыӵе ваньзэ усьтыны уг дӥсьты ведь. Шуг дыр со ласянь вал. Ну, ветлӥ прямо коркастӥ, это, туж секыт вал шедьтыны пиосмуртъёсты. Я нылкышноос мынозы, о, соосыз. дышетӥсьёсты но, тӥ-тат, и всё равно ӧй тодӥськы калыкез, ӧй, гурт калыкез. Кин мыноз, кин укшалоз, кин тупалоз шуэмысен. А пиосмуртъёсын туж секыт вал. Но сэре шедьтӥмы ми, Кощеев Юрий Николаевич мынам вал артистэ, али уг ветлы ни. Оло маиз мар луэмын, уг ветлы ни али. Тани кылоз но лыктоз. Кин тодэ, юра лыкты, возьмаськомы. И вот, сое шедьтӥ мон, прямо вот натуральный самородок. Ну, сэре кудъёсыз ке, тани тоже кышноасько-а, кошко, бызё-а тоже кытчы ке кошко. Постоянно вошъяно, вошъяське, весь калык вошъяське. Сэре опять-таки тани марме но, кытчы ке мыныны, транспорт ӧвӧл. Кытчы ке мыныны, потыны. А милемлы ветлоно, раз народный коллектив, звание народное шуысен. Милемлы постоянно кытчы ке но потано, кытчы ке но ветлоно. Машина ӧвӧл, автобус ӧвӧл, и уже кутскомы ӧжытгес калыкез уже. Кык машинаен мынкомы ке, 10 адями луэ но, озьы, тӥни озьы ветлӥськом. Эшшо аппаратура кулэ, декорациос. Декорациос, асьмеос, асьмеос чисто. Тӥни ук шуко мынам, мой гардеробчик шуко клубын, вань дӥськут отын. Нош репертуардэс кызьы кылдытӥськоды, кин ке гожъясьты вань-а, асьтэос маке малпаськоды-а, мае ке кутӥськоды-а дасьсэ? Ваньмыз со, вот син со вань марымъёс, со сценка, со серемес марымъёс, люкетъёс, со ваньмыз улонысь кутэмын. Кин ке эшъя вера мынам, кин ке бабушкаса верало, прямо лыко гожтӥськомы, и сэре пумен озьы ик со кылдэ, озьы ик пьеса ми гожтӥськом. Каллен, каллен. Сыӵе сценка луыса со, яке бадӟым спектакль. Вот милям спектакльмы вань «Ишан». Отын негр лыктэ, марыме, туж интересный со спектакльмы. Одӥг сезон ортчытӥм ини ми син сое, мон дипломка но соя защищать вал. Таре опять ми син сое вуттӥмы ини, пуктӥмы, и опять таре мукет артистъёсын пуктӥськом ини. До того прямо ваньмыз на ура кошке. Калыклы яра, до того интересный со пьесамы милям. Вот пьесаос сярысь верано ке, тӥ зэмзэ но шуиды, асьтэос гожъяськоды, улонысь басьтӥськоды со верам учыръёсты, литературно, шуом ини, сцена вылэ вуттымон кариськоды. А мукет авторъёсын уд ужаське-а? Яке со тӥляд мукет авторъёсын, мукет авторъёсын секытгес уг ужаны. Отын, например, тани кытчы ке выступать мынӥськод ке, астэлэн спектакльды, шуо, не к чему придраться, шуо. А тани кинлэсь ке пуктӥмы, автор озьы гожтэмын ук, шуо. Соин ми асьмелэсьгес пуктылӥськомы. А учкисьёс сыӵе дунъяса учко-а? Ой, до того ярато, прямо даже концертъёсын но. Люба, сценка пуктӥськод-а, спектакльды вань-а? Иське мыном, иське учком, шуо. Ярато, шуко, асьмелэн милям фанатъёсмы но вань. Одӥг кышномуртым мон дорысь кыдёкын ик уг улы, Нина Викентьевна. До того пе серекъяса бертса гуртын валерьянка юи, шуэ, успокоить карыны. Сыӵеосыз но вань, дак Нина, шуко, лулы пе, шуо, уг луы серекъяса, шуэ. Валерьянка пе бертса юи, шуэ. А тани ветлӥськом шуиды, пӧртэм интыосы, кытчы, гуртъёсы тӥ ветлӥськоды-а? Городъёсы потаськоды-а? В 10-м году ветлӥмы, Коми-Пермяцкий округе ми ветлӥмы фестивале. Карелие, Мордовие ветлӥзы. Сэре Кезекле марын ветлӥмы, ну, уже асьме республикатӥ, Кезе ветлӥмы. Сэре кытчы ветлӥмы, Сюмсинский районэ ветлӥмы, туж кыдёке. Ну, трос ёросъёсы. Ветлӥськомы, милемлы ветлоно. Матысь гуртъёстӥ гинэ уд котыръяське? Отӥ но ветлӥськом, отчы но вуиськом. Ага, вот шаермы сярысь верано ке, калык лыктэ-а спектакль учкыны? Лыкто. Чылкыт спектаклен мынӥськоды тӥ? Ну, пичияк концерт но кутскомы. Ну, гитараен, гармошкаен шудо. И милям спектакльёсмы ӟучо-удмуртэсь. Малы ке шуоно, калык тросэз али удмурт кылэз уг валало ни ук, тросэз. А удмуртчен ӟучен карком ке, смыслэз понятной луэ. А тӥни тазьы удмуртчен гинэ каркомы ке, иське асьмеос но чылкыт удмуртчен ум вераськиське ни, шуоно ке. Ну, тани тӥ палэнэ ветлыса, калык театръёсты учкыса, кыӵе дунъет асьтэлы сётысалды, ну, шуом, 10 баллъем шкалаез учконо ке? Ну, 10-ик сётысалмы. А кыӵе кылъёсын, шуом, тӥледыз дунъязы, кыӵе янгышъёстэс веразы, мар бордын ужаны шуизы? Мар понна ушъязы нырысь ик? Мар понна ушъязы? Ну, ушъяло нырысь ик, мон ачим пьеса гожтӥсько, ачим пуктӥсько сое, ачим и главный рольёссэ шудӥсько мон отын. И туж адямиослы яра, например, кызьы шуод, юмор, со юмормы яра, прямо вот доступный, шуо, и серекъяло гор-гор, вот соиз яра. А маин тани марым каро, ну, кӧня ке марым уг тырмыгес милям. мизансценаосмы кӧня ке, вот, озьыгес, марым, лябесьгес-а, мар-а шуод. Шуом, пьеса гожтӥды ведь, гуртысь вот кин ке но вот бускельды, яке бускель ульчаын улӥсь кин ке но адями, вот туж тупай, со вылысь яке ролез гожтӥды. Ассэ тодмаськод-а? О. Ну, калык но тодмаз. Ассэ но тодма, яке шудыны. Даже марымъёсыз но, выражениосыз но, например, кӧня калык, ну, кызьы ке но калыклэн, адямилэн аслаз кыӵе ке марымез, сое но пуктӥськом но. Керетэмзы но вань. Малы монэ озьы возьматӥсьсы? О, керетэмзы но вань. Ну, нимзэс вошкод друг. Ну, о. А тани, например, артистъёслы шуко: кыӵе пе походке мынам кулэ луыны но. Ну, тӥни со кышномурт сыӵе вань, шуко, со озьы ветлэ, со кадь кариськы но. А оське, яське, валай. Тазьы, шуо, прямо зеркало азьы султо но. Тазьы, тазьы нормально. То пе уджысь мынко, шуо, тани Вениаминовнаез ик верало, Анфиса Вениаминовнаез. Удже пе мынко но, со походкаен пе мынко. Уджысь пе бертко, опять пе со походкаен мынко, шуэ. Улонзы соослэн отын. Кӧня ке гинэ ум пумиськылы ке ни, мар-а, уд бичаськы ни милемыз, мар-а, некытчы но уд поттӥськы ни милемыз, шуыны кутско. Марым уг сёто милемлы. Ну, вообще, тани со юмор жанр, шуом, со капчи жанр ӧвӧл ук. Ӧвӧл, ӧвӧл. Со нырысь ик тани кыл бордын ужакуды мар шоры, мае чакласькоды нырысь ик? Со серемес гинэ мед поттоз-а со мыскара кылъёсын, шуом, яке, ну, юмор, малпасько, тын но косэ ук. Яке отын кыӵе ке но смыслзэ шуко-да. Смыслэз мед луоз-а шуса. Дышетонэз мед луоз-а. Да. Кыӵе ке но малпанэз. Вот знаете, кызьы шуом мон тани, туэ улон сыӵе секыт. Калыкъёс так сыӵе, шуод, син со кредитъёсын но, ипотекаосын но. Мыным кажется, что калык ми доры спектакле лыктэ ке, медаз малпаськы, мед гор-гор просто серекъяса пукоз. Милемыз Бекманов чоръяз, как-то али лэсьтылӥзы, кылем арын вал ини со, конечно, но. Мон весь 14-м году улӥсько на, лэся. Милемыз чоръяз выступатьтыны, Удмуртский драмтеатрын выступатьтӥмы ми Вениаминовнаен, Заплетаеваен, Анфиса Вениаминовнаен но. Ми отын просто серекъятӥмы, малпаськыны ӧвӧл дыр сыӵе. Нош темаос кыӵе, мае тужгес серекъятыны учкись? Хоть мае. Мед гинэ. Ог вакытэ вот жадьытӥз вал, ведь ваньмыз серекъятыны туртто вал юон сямез. Кудӟемез. Кудӟемъёс отын, бутылка кулэ но, кулэтэм но азьын. Вот али туннэ мар со? Али, конечно, уг лэзё ни син соосты марым карыны, возьматыны но. Но возьматъяськом, всё равно возьматъяськом. Со ведь улон ведь со. Юэмысь ӧз дугды на ай. Улон со, возьматскомы созэ но. Эшшо мае лэчыт серекъяськоды? А? Эшшо мае лэчыт серекъяськоды? Мар-а серекъяськомы? Бычкыса кӧня ке. Бычкыса кӧня ке-а? Бычкылӥськоды-а? Марымъёсты, кылнулӥсьёсты, например. Маин? Сплетницаосты иське, вот соосты. Кылвылдӥсьёс. Деревняын ведь со, соос ведь деревняын тачак, оло кыӵеез но вань. Ну, сценкамы вань милям «Мани но Кати», кык кышноос сярысь, одӥгез векчи, одӥгез кӧй. Ну, кыкетӥез но кӧй луэмын ини али но. Соосты тӥни огместы огмы серем карыса улӥськомы ми. Тон таӵе, тон сыӵе шуса. Вот. Кык противоположностьёс, шуом ся. Ну, туж тунсыко верады, табере учкеме но потыны кутскиз, и малпасько, отын экран сьӧрын, экран азьын пукисьёслэн но учкемзы потэ дыр. Анжела, бертэ, телеграмма вуиз. Али-а, мар-а? Ой, ява. Ой, али вераса улӥсько вал, я. Тани. Ай, уг адӟиськы, ачид ик кен лыдӟай. Встречайте, приезжаю домой 28-го, не одна. Осте. Эшеныз бертэ, лэся. Ой, вай, ай, вай, вай. Мон ӵаляк магазинэ ветло, Ева. Я. Басьясько, картошка пукты, я, салат лэсьтом, кызьы шуиське вал со, под шубой. Я, я, я. Ладно. Картошканэ пуктом, а? Ну, картош, вань чушкушманъёс, маръёс пукты, да, мар ке ещё лэсьтом, наверно. Я, мон кошки ӵаляк басьяськыны магазинэ. Я, я. Мон но лыдӟо, Ева. Я, ми ай лыдӟо, кума. Ой, еду не одна. Жалика. Ой, Таня, ой, вераса пукко вал, кума. Картае дыр. Ой, уг тодӥськы, уг тодӥськы. Деревняын но шедьтыны, но Москвае кошкиз карт утчаны. Тамаша, тамаша. Ой, так-то. А? Нош аслад? Витикед. Али но кышнояськемын ӧвӧл, лэся, деревняын но улса. Малы тон со вылэ вуиды ни? Ха! Хороший товар пе на полке не залёживается. Шо? Уй, сотона парадӟид. Нылпиос вылэ вукод. Тынад но кенэд ӟуч но умой кадь потэ. Ӵок, ми валаськом огмес огмы. Ой, магазинын но ужано, шылтыр-шалтыр, шылтыр-шалтыр, кыӵе калыкъёс рекчаса улэ. Ой, я. О, тон рекчаз ини. Ӧз, умой, шуисько, кенэд. О, нош тон ачид сэре вина пӧзьтыса, чисто ваньзэсты басьтыны малпаськод, о. Винаен, тани. Да, потому что потом шеница вузало ульча кузя но, басьтӥсько но пӧзьтӥсько, малы мон лавкаысь сое басьтыны должен. Вот яратон но кыӵе, о, интересной. Шеница но. Тӥляд но как урожай вуэ ке. Ой, картошка ке окто, картошка пӧзьтӥськоды. Ютысь ке окто, ютысь пудо-животэдлы немеряно сётӥськод. Так-то тоже вораськытэк уд улӥськы. Ой, не говори. Мон курегпуз ӵошаса уг ветлы мурт азбартӥ. Аслам вань чипе но, немыче но, ӵоже но, ӟазеге но. Собере мынам куреге даром уг ветлы дыр. Пуза дыр тон доры. О, милям. Сиськод дыр. Зерномы мукетгес-а, мар-а, зарни-а, мар-а, копак. Но ворамын бере зарни дыр, мар-а. Сидят, сидят да уходят. Всё. Сотона. Мукет толэзе пенсиядэ басьтыны медад быгаты. Ачидлэсь берыт чебер пучынедлэсь пыктышкыд, мынэ татысь. Укмыс уяд но, 40 уяд но уг быгты. Бертыкыд ик али сюрес урдсэмед камжаськыса, усьса кулод. Уй, сотона басьтэ. Уй, адӟем потостэм. Уй, эшшо мынӥсько на ай пунэ мон. Уй, татчы ветлэ на ю. Ой. Адӟем потостэм. Туж тунсыко, туж тунсыко спектакльдэ. Таизэ но ачид асьтэос гожтӥды. Ачим, ачим, ачим. Ну, копак, прямо ачим ик шуко ке, копак асме туж марым карко. Юртто, конечно, даже марым, кыдёке репетициосын но тӥни таизэ что-то добавляем, что-то убавляем, шуэмсен. Огнам гинэ ӧвӧл, ваньмы. Мынам вот тани, например, Лариса Геннадьевна, художественный руководитель, ӵош ужаськом ке, сотэк мон одӥг шаг но уг лэсьтӥськы, ӵоӵен, ӵоӵен ваньзэ гожтӥськом. Огнам ик прямо ӟушъяськеме уг поты ай. Мар, кыӵе чакламъёсты ни матысь дырлы тани. Бадӟым азьлань сюресты, шуом, паськыт-а со? Кылем арын ветлӥмы Глазов ёросэ, Штаб-базар нимаське отын мероприятие соослэн. Со вот тӥни сыӵе пичи театръёс отын выступать-то. Ну, туж умой, туж яраз милемлы, отын соослы ми но туж ярамы. И вот отчы ветлэммы потэ. Собере опять веразы, Карелие пе мыноды-а но, тоже шуко, кисыдурмы векчигес но. Оло мыномы, оло ум ай но. Ну, мынэм потэ вылэм, но туж дуно усе, туж дуно усе. Шедьтӥм ке уксё, главамы шуиз, юртто. Главамы туж юрттэ, мынэ милемлы, кыдёке шуод, навстречу ӟучен, туж везде нуллоз но, маралоз но. Дмитрий Владимирович, отчы, шуисько, мыноно, татчы мыноно но, одӥгзэ мыном, шуэ со. Аслаз машинаеныз нуллэ милемыз. Ну, бызьылыны кужымды мед тырмоз, утчасько, шедьтэ, шуо. Озьы, озьы. Сюресты Карелие но, Глазкаре но удалтэмын мед луоз. Туж бадӟым тау. Асьтэлэн уженыды учкисьлы шумпотон мед вайыны быгатоды, пальпотон, тани мылкыдэз ӝутыны мед быгатоды котьку. Туж бадӟым тау. Калыклэсь но, асьтэлэсь но. Вот выль ужъёсты, ялан выльёссэ кылдытыны, калык азе поттыны мылкыд мед сётоз кужым, улонлы шумпотон. Ой, туж бадӟым тау та чебер кылъёсты понна. Тамак кысконме куштӥ, вина юонысь дугдӥ, ужысь бераз бертӥсько, кышноелы юрттӥсько. Эх, верало тӥлед шара, номыр солы уг яра. Вуно корка пыртӥсько, мисьтаське, куасьтӥсько, выжыд но мон чужисько, син учкон кадь лэсьтӥсько. Эх, нош юоно мар-а, номыр солы уг яра. Пичи пиедлы катко, шоретӥен шудӥсько, туэ вордскем пиналмес бӧрдыкуз буйгатӥсько. Эх, нош кысконо мар-а, номыр солы уг яра. Эх, ма карод ни меда та кышноен, а? Сылалтӥсько, кияр дуди, шутэтской пӧй жади, тон кужмо, тыныд капчи, куатьтон уж но пельчи. Эх, та кышноед туж ӝог бырод, дырызлэсь вазьгес чондод. тамак кыстӥсько, нош вина мон юисько, ужысь бергес бертӥсько, кышноен керетӥсько. Эх, улон, сюлэм пӧся, выльзэ басьтоно лэся. Эх, улон, сюлэм пӧся, выльзэ басьтоно лэся. Серекъян адямилэсь улонзэ кузятэ. Та сярысь трос эскеронъёс возьматӥзы ини, со зэмлыко шуыса. Озьыен, серекъялэ, эшъёс, улылэ шулдыр но тазалыко. Эн вунэтэ со умой мылкыдъёстэс кузьманы, тыршелэ кузьманы матысь адямиостылы, эшъёстылы, чыжы-выжыостылы, тодмоостылы. Малы ке шуоно, ӟеч верам кыл, умой мылкыд собере асьтэлы ик ӟечен берытскозы. Нош ми быгатӥм ке туннэ тӥлесьтыд пальпотондэс вызвать, озьыен, азямы пуктэм ужпуммес быдэстӥм. Асьмеос но капчи мылкыдын люкиськиськомы вуоно пумиськонъёсмылы оскыса. Ӟеч луэ!